E minister Paul Croes ta kere cu e aprobacion di presupuesto 2014 ta trece animo nobo. E ta otro ehecutivo di gabinete Eman cu ta señala cu e tardansa den tratamento di presupuesto ta stroba ehecucion di proyecto y hasta cristalisacion di idea. Prome minister a pone como argumento cu mester a yega na palabracionnan cu sector social pa reformanan importante prome cu e documento a yega Staten. Hecho ta cu Staten a aproba e presupuesto di 1350 miyon na gasto cu 13 voto na fabor. Un presupuesto cu a pasa den un proceso di austerisacion rigido pa corta 100 miyon florin. Minister Paul Croes tambe mester a corta den su gastonan. Awor e ta celebra cu a aproba e documentonan e siman aki. Momento cu presupuesto keda aproba den sala di Parlamento, esaki ta duna un animo nobo na comercio, na inversionnan, na gobierno tambe pa por continua cu tur e procesonan cu ta andando. Siguramente nos ta gradici Parlamento di Aruba pa e apoyo. Bou di e ministerio aki siguramente ehercicio pa yega na finanzas publica mas saludabel no tabata un ehercicio facil, manera nos a menciona, pero siguramente necesario. Y awor aki nos por continua cu e trabounan, cu e vision cu nos a pone nos dilanti y lo tin fondonan disponibel pa haci esaki. Preparando ya caba si, mi mester menciona, hunto cu Minister di Finanzas, hunto cu tur e coleganan pa e presupuesto 2015. Minister Paul Croes ta mustra un posicion ambicioso pa momento di bisa cu lo presenta presupuesto 2015 prome cu e fecha di constitucion ta stipula. Esey prome cu september di aña aki, e anterior pa 2015. E ta duna e gabinete aki 2 luna pa presenta e presupuesto di otro aña. Minister Paul Croes tin confiansa cu e lo logra esaki.